Австрерчу SOS Mitmenschen цӀе йолчу юкъаралло акци дӀаяьхьна, цу махкахь бехаш болчу кхечу пачхьалкхийн паспорташ долчу нахана кхаж тасийта бакъо яла езаш хиларна тӀе тидам бахийтархьама. Pass égale Wahl цӀе йолчу цу акцехь дакъалоцуш дуккха а нохчий бара. Цу акцех лаьцна дуьйцучу хенахь цхьацца болу Австрехь бехаш болу нохчий нийса ца кхеттера. Царна акцехь дакъалаьцначеран кхаьжнаш баккъал харжамашкахь лорур ду аьлла моттаделлера. Цуьнан бахьана цхьаболчу немцойн маттах дика ца кхетачу махкахоша шайна хетарехь а дуьйцуш, WhatsApp-ехула, кхечу социал машанашкахула харц информаци яржор дара, цу махкахь бехачу позитиван статус йолчу нахана кхаж таса бакъо елла бохуш. Амма иза бакъ дац. Акцехь дакъалацар вуно мехала хӀума дара, амма иза бакъ болу харжамаш бацара. Бакъ болу харжамаш Австрехь тӀедогӀучу кӀиран дийнахь гезгмашин беттан 29-чохь дӀахьур бу. Ткъа Pass égale Wahl акцех лаьцна Маршо радионе дийцира и вовшахтоьхначу адамийн бакъонаш ларъярхочо Полак Александра. Кху Pass égale акцехь оха хӀора Австрехь дехачу адаман бакъо ло кхаж таса, цуьнан паспорт муьлхачу пачхьалкхено делла делахь а. Тхуна цу кепара гайта лаьа, цхьа а дӀа а ца тоьттуш, массарна а схьайиллина йолчу демократехь хила ма-деззара хьал муха хуьлу, массо а наха цу демократехь дакъа а лоцуш. Символикан хьесапехь харжамаш бу уьш. Оха кхузахь наха хьанна кхаж теснера аьлла, аьзнаш дагарийр ду, жамӀ довзуьйтур ду. Демократин акт ю хӀара. Официалерчу харжамашкахь дакъалаца йиш йоцучу наха шайн аьзнаш символикерчу харжамашкахь дӀалуш гар иза вуно мехала а, дагах кхета хӀума а ду. Символике а боцуш, бакъ болчу харжамашкахь дакъалаца бакъо йолчу нохчийн терахь а ду Австрехь хӀора шарахь алсамдолуш. Австрин пачхьалкхан паспорт долчеран массеран бакъо ю кхаж таса 16 шо кхаьчча дуьйна. ТӀедогӀучу кӀиран дийнахь харжамашкахь дакъалаца гӀур бу уьш. Доккхачу декъехь беццарчу партин, социалистийн партина дӀало нохчаша шайн аьзнаш. Цу партеш адамийн бакъонаш ларъярна, мухӀажаршца нийсонан политика лелорна тидам беш хиларна.